Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun, walau karihal munafikun, walau karihal kafirun. Amma ba'du, singajo ndak kito panjangkan mukadimah. Kito hormati Bapak Wali Nagari kito basamo. Alhamdulillah, juo dari korong dari di siko, kito bangga dengan kehadiran beliau malam kini. Selanjutnyo, para pemuka masyarakat, angku niniak mamak, imam khatib, labai pegawai. Selanjutnyo, para pengurus surau, apo namo? Kampung Jerong. Kampung Jerong. Para pengurus musala atau surau Kampuang Jerong. Khusus kapado bapak dan ibu, pemuda dan pemudi, urang sumando kami samo sakali. Basyukur kapado Allah, bersalawat ka Rasulullah Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah sedemikian saja. Janji lah kito arek, padang lah kito ukua. Malam kini kito memperingati kisah terjadinyo peristiwa besar. Peristiwa yang mano ndak tamahkan dek pangan awak doh, Nek. Nek. Oh, Nek. Ndak, Nek, doh, Nek tu. Nek. Nah, kama juo, Nek, macam ni. Peristiwa besar yang terjadi 1400 tahun labiah kurang yang silam. Wakatu itu, Nabi dibawo ka Hijir Ismail. Malam hari, patang Akaik, malam Sinayan, diambiak Nabi di rumah Umi Ani atau Siti Atikah, dibawo ka Hijir Ismail. Tibo di Hijir Ismail, dibadah dado Nabi. Dikaluakan alaqatus soda. Sudah tu, dimasuakkan hikmah dan iman, yakinan dan panyantunan. Ditutuik dado baliak, dijapuik burak ka sarugo, naiak Nabi ka ateh burak, lompek partamo, tibo Nabi di Tayyibah. Tayyibah tu, kalau kini, Bapak Ibu, namonyo Madinah. Alah awak ka Madinah? Ambo caliak urang ko alun konsentrasi. Kama pang? Lai nampak ambo dek awak, Ibu? Cubo nok yang laki-laki ko, ibu ko, balewa-lewa. Hoi! Lai nampak urang? Ibu, maaf, Ibu, waktu kito singkek. Kito ngaji mulai jam 10, kito wajib sudah jam 11. Kito mangaji, ibu-ibu, sampai ka ateh langik, ya, Pak. Kalau awak, ndak awak pangguno wakatu dengan baik doh, kito rugi. Nabi dari Makkah sampai ka Madinah. Dalilnyo Quran, "Lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Malam ari, Nabi dibawa dari Makkah Al-Mukarramah sampai ke Masjid Aqsa di Palestina. Malam itu, malam 27. Kiro-kiro urang di siko, kalau malam 27 tu ari kiro awak tarang tu apo kalam? Kalam masih ko namo. Kalam bakaciak, ha? Kalam bawah katiak tu, eh. Ah, kalam ado ni. Kalam bakaciak. Ciek lai kalam a lai? Kalam kulaji. Kalam a lai? Kalam basipek. Kalam a lai? Kalam sangaik. Sumalang lah. Kalau di Pakandangan awak mangecek kalam sangaik namonyo. Kalau siko awak mangecek kalam bakaciak namonyo. Kalau pai awak ka Sungai Garingging, ka Singgiang, kalam kulaji namonyo. Kalau pai awak ka Tiku, kalam basipek namonyo. Ah, kalau siko tadi tu kaciak, eh. Kalam yang sangat. Artinyo apo ko Tuanku? Baa mangko tangah malam tu? Baa ko ndak siang ari je jo? Jam 10 pagi, matoari sedang tasumbua bersinar tu nah. An-Nabi tabang ka ateh langik, nampak di urang Padang Pariaman sadolah. Wah, ko iyo Nabi, wah, tabang ka ateh langik. Tapi kiro indak, Raja. Jam 2 malam. Kiro-kiro jam 2 malam tu lai jago jo urang siko tu. Urang laki-laki lai jago tu lah. Manga, eh? Ulu manujuah. Yo, awak di kampuang ko piantan bebedo je. Ndak ka lapo awak bagala, awak bagindo taruih. Anjie lo di kampuang ko, ha? Rumah je, wah, je ndak pai pulang karajo jam 5, jam 6, cubo rumah mamanek je rumah. Ndak kalua-kalua. Ha, nampak rumah sakali, taruih je di lapo nasi katika, langsuang bagala tan taruih je. Yo ndak bargaul kecek urang. Oh, kalau baranak je wak taruih tu ko, ado kecek urang, awak ndak basirawa. Basirawa, bana tu sudah baranak tiok minggu je. Jadi, namonyo ingkin antah mai bedo di kampuang ko. Jadi, jadilah, kalau lapau lah awak pi jan sampai jam 2 bana. Kalau lah jam 2 tu di lapau bakoa tu lah, lah sakik lo paja. Sampai jam 2 boleh. Anu urang ya. Aduh, nampak. Oh, aku juga mau lah, mau ngaji. Ambo nan managar, ambo tahu tu sanak. Apo lagi kito urang sumando di Minangkabau, di Pariaman ko. Awak kalau ndak ka lapau, ndak bergaul ka jangan, silakan. Bakoa, bakoa. Tapi jan sampai dalam bakoa tu mambuek atau menghasilkan nan indak ado nilainyo di sisi Allah. Kalau sekedar main tarenen, tu amak main tarenen. Ndak. Lai-lai, ha, yo tu. Indak bataruah doh. Main tarenen namonyo kecek urang kampuang ambo di Tiku. Ah, kalau sekadar main itu, buliah ko. Sebenarnyo ndak buliah doh. Tetap juo mubazir, ndak ada hasil. Tapi kalau pergaulan hasilnya, ya udah, silakan. Tapi jangan sampai minta teh taluek. Dibagi kartu. Teh taluek ampek kadai. Tibo teh taluek ampek. Dusun ciek main, di nagari ciek, di gorong ciek. Ndak apa-apa, tapi jan sampai bataruah teh taluak. Tu teh taluak lah ka mintak baco tu ko. Ambo tunjuakan caro supayo teh taluak tu halal. Baa ko, sabalun kito main atau sabalun teh taluak lah tibo, baa caro teh taluak awak? Eh, baa caro biaso. Kalau biaso tu lah ngarti awak tu. Biaso tu nan kalah mambayia tu nan manang. Ah, kalau nan kalah mambayia. lahia, di siko awak badoso. Cubolah awak urang Minangkabau. Minangkabau ko adaik awak kan ciek kaputusannyo, mamak-mamak. Raso jo pareso. Baa kiro-kiro raso e lah jaleh, paja lah kalah. Tu disuruah mambayia. Baa raso e di awak? Sanang ati awak? Yo lah parah. Lah jaleh, paja lah kalah. Mambayia tu duo kanai tu, Bang. Eh? Ah, itu mako badoso. Baa iko supayo ndak badoso awak, caro e tu? Sabalun main, buek dulu sia nan ka mambayia. Sane, ambo sato ja, adolah. Ndak usah, ambo mambayia teh talua itu ka ampek, kecek ambo sane. Ah, halal teh talua itu ka ampek. Teh talua halal. Apo yang tingga lai? Main itu lai nan dilarang. Oi, nyo lah suah ko. Lai tahu ambo tu nye, yo lah suah. Tapi kini Bapak Ibu, kini kito harus keluar minaz zulumati ilan nur. Dari nan kalam kapado nan tarang. Ari ka puaso 12 ari lai. Akaik bisuak, akaik ciek lai mungkin lah ado nan puaso. Nan ma nan lai maikuik guru maniliak akaik bisuak, akaik ciek lai. Nan ma nan maikuik pamarentah lah puaso ari akaik. Nan ma nan indak ado maikuik ciek lah juo, ndak ado gai puaso gai. Tu puaso apo ka dibuek? Urang ari akaik puaso maikuik nasional misalnyo. Urang nan bapunyo kayakinan maikuik Rasulullah sumu li ru'yah, maniliak bulan, ari akaik nampak bulan, ari Sinin lah puaso. Nan ma nan rabaiyah, ari Satu niliak bulan eh. Nampak bulan di ari Satu, ari akaik puaso. Nan ma nan indak ado ciek lah je, kalau puaso, puasoan namo e, cubo agiah. Cubo agiah namo e, mak labai, mak katik. Puaso manuruik. Puaso manuruik. Ajuan nian je deh, aja je. Nian je jo sanang ati deh. Puaso manuruik namo e deh. Di kampuang ko manuruik tu lah maningga jo. Ya, mana lah maningga manuruik tu. Lah tuo yang maningga aja. Jan jo titi ulo tu ajo mati juo. Bapak, ibu-ibu, induak-induak dunsanak ambo, para pemuda dan pemudi yang sangat ambo hormati. Lah, jadi kini persoalannya apa? Kalau awak kalam, awak kalam dengan syariat, awak kalam dengan adat, mako nan lah suah di awak yo nan tercela tu. Nan lah suah di awak iyo nan dimarah Allah tu. Nan lah suah di awak iyo nan haram itu. Kenapa? Awak dek kalam. Lah suah sajo ko. Makan babi tu sabana, makan babi je. Ah, tu babi, babi aluih. Tacabuik iyu capak tu. Ah, tu lah. Iyu ka iyu je. Ah, ko contoh aja lah. Makasih, Bang Ali. Thank you. Bapaso aja tu. Kan alah, alah. Mat lah bakacomato. Ah, dicibuak ni kan. Kok ndak kan tak setan kan. Lah ndak nampak dek cek mato eh, dah lah kabua. Astagfirullahalazim. Ini Bapak Ibu, hari ka bulan puaso. Hari ka bulan puaso. Awak ka masuki bulan suci Ramadan. Tahukah Anda artinya, bulan suci itu tidak akan pernah menerima orang-orang kotor. Bulan Ramadan tibo, awak kotor, awak bermasalah, awak karajo yang haram, awak ndak bakasapoan, awak ndak bakaelokan, awak ndak bayutang, awak bermasalah. Masuk Ramadan, Bapak Ibu, Anda bermasalah. Contoh, bagi contoh. Singgah awak ka rumah Pak Wali. Rumah Pak Wali tu misalnyo bakeramik, ba-AC, barasiah. Awak pulang di sawah je. Kalau mok pompong je, sadalah aja lempar. Baa kiro-kiro, talok dek awak masuak ka rumah Pak Wali? Sagan dek awak. Kenapa? Rumahnyo barasiah, awak bacilodok. Awak bermasalah, awak kotor. Kini bulan suci Ramadan tidak akan pernah menerima orang-orang yang kotor. Mulai kini ni, nan malawan ka laki, banti lai. Nan mangicuah laki, banti lai. Nan bagunjiang, banti lai. Nan manunjuak urang jo gigi tu, ngai. Banti lai. Yo, kalau yo, awak ka masuak bulan suci Ramadan. Ko tapek bana wakatu bae, Bok. Ado waktu lagi, 12 hari lai nyo, ha. Kini ko hari alah Salasa kini ko. Gabaa. Gabaa, gabaa salapan. Kamih sambilan. Jamaik 10. Satu 11. Akaik 12. Nampak bulan, insya Allah. Hari Sinin awak puaso. Oh, urang hari Akaik lah puaso, Satu lah puaso, kuatie lah. Oh, batanyo, alah puaso ni. Alun kecek awak kan. Awak dah mengikuti mangkatik je lah baik, tunggu. Alun kecek awak. Aku cakap tu, balambek nau ni puaso. Jangan yang jawab. Tu kau lah puaso. Alah, baa capek nah. Kalau ditanyo dek, lah poso ko, lah poso nini, alun, baa lambek nah je. Tu kau lah poso, alah, baa capek nah. Nah, tu jalan je, ndak perlu bacakak singgung macam itu. Kalau ado kecek nan capek, inyo lambek. Baa mangko awak lambek? Karano inyo puaso je dulu tu mangko lambek. Cubo lah puaso tu lambek awak tu. Nah, ndak ado perlu kito perdebatkan di siko. Baiak pun puaso hari Satu, baiak pun puaso hari Salasa, kan? Walaupun hari Akaik, kapan pun dio mulai puaso, yang penting nyo lai puaso. Nan bermasalah, urang nan indak sato puaso. Iyo, agak bermasalah tu. Awak bakaciang. Awak lah maubek badan awak dengan menurunkan kadar gula, menurunkan kolesterol, menurunkan anamo darah, seolah-olah turun sadonyo lah dalam badan. Inyo indak, inyo puak lapak aja. Nan dipanggaan inyo mamanjek. Barang ka poso den mamanjek. Ko apo-apo nan dipanjek, enak. Pokoknyo tukang panjek. Tukang panjek baruak, yo sudah lah. Panjek kambia jo baruak, kadang-kadang rata sangkuik baruak tu, dipanjek lo baruak tu. Iyo, baruak tu tasangkuik. Dipanjek. Baa lambek udah pulang dah. Baa ndak ka lambek, den mamanjek baruak den tadi lu. Eh, Bapak Ibu, jan diremehan urang tukang kambia, tukang baruak, jan diremehan. Itu hebat kungfunyo pado awak. Contoh lah pernah mancubo urang. Dipanjek kambia dek tukang baruak, tibo awak. Cubolah. Awai-awai tali baruak tu. Urang jo, "Bia, awak tibo di sinan." Ha. Awak ndak capek, urang tukang kambia disuruah kambia. Awak dah ndak capek. Ndak mudo. Shh, mudo. Dicibuak tu. Bawa dua ni. Wadah luangan tu. Kecewa, eh. Jadi, kalau baruak kan jangan bagagah, Bapak Ibu. Oh, tuanku, tuanku je lah. Wali nagari, wali nagari je lah. Niniak mamak, niniak mamak je lah. Kalau nan dasar baruak, tetap je mangango je. Ndak sagan ge dek wali lah. Niniak mamak ndak sagan, ungkuh bana rasati mamak arem, ndak masalah dek lo. Karano inyo suah tribun tadi lah, di bapati lah. Pati ang pati lah, jadi baruak je. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur rahim. Astagfirullah, Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Cukup. Lah, apo yang kito ambiak nan partamo sakali, Tuanku? Yang kito ambiak partamo sakali hikmahnyo, Nabi diberangkatkan malam hari, manandokan Nabi akan mambawa umatnya minaz zulumati ilan nur, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Salasai kaji ciek. Sudah tu Nabi di Hijir Ismail ditelantangkan Nabi. Dibadah dado Rasulullah dengan tunjuak Jibril, dengan mambacokan sakali satu kalimah, yaitu kalimah La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nah, ya pernah awak baco-baco tu. Kok agak maleh je bantuak tu. Ulang dari sana. La ilaha illallah. Tu jadi pangalaman itu kalimah besar. Kalimah yang paling tinggi nilainyo di seluruh kalimah. Ndak ado yang maninggi di kalimah tauhid, tidak ado Tuhan melainkan zat Allah. Dengan satu kalimah itu, Pak, balah dado Rasulullah. Cubo kito bayangan, Pak. Jibril jo tunjuak aja di bawah jakun ko jo, awak laki-laki ado lubang. Awak laki kan bajakun, saudara. Di bawah ko ado lubang. Lubang namo siko ni, eh? Lubang tak. Wah, cakuak, cakuak lihia, betul. Nah, gaya galak, eh. Diantak cakuak-cakuak lihia, tak. Dibacokan kalimah la ilaha, dihelo ka bawah, Bapak Ibu. Balah dado Rasulullah. Kiro-kiro tunjuak Jibril nan tajam atau kalimah nan tajam? Kalimah tajam. Awak kali pandai lo nyabuik kalimah ko nyo? Tibo ko ndak talok di batang pisang. Bisuak jo, pai ka rumah, ambiak batang sipatu je. La ilaha illallah. Baa ko ndak talok dek tunjuak awak ko? Awak, tunjuak awak, kalimah awak, ndak samo tajam jo kalimah Jibril. Jibril balahia jo babatin. Awak manga balahia babatin? Sadang manyabuik la ilaha illallah, la ilaha illallah, apolai manga mandoa. La ilaha illallah, la ilaha, gulai ayam laki ungku je. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Bagaimana ini? Ndak ado sinkron, ndak ado nyambuang, ndak ado sampai pangana jo kapado Allah. Nyo manyabuik kalimah tu, Bapak Ibu, yo, la kalimah syariat, ilaha kalimah tarekat, illa kalimah hakikat, Allah kalimah ma'rifat. Duduak kaji ko jo guru dunsanak RR, sabuikkan sakali, putuih maripaik awak, ndak ado nan bekerja, ndak ado nan bisa, ndak ado nan berbuat, kecuali kudrat dan iradat la ilaha illallah. Dek naiak je lah minyak goreng tu arago e, Pak. Ko paniang sagalo ni. Anak awak paniang, nak bagi pitih kan kami, mah bali je lah minyak paniang. Ah, kecek Megawati, abuih je juo aia lah awak tu lai. Manga goreng tu lai. Mahal lah siko ni. Dapek 5.000 sakilo. Ambo ndak pernah juo mambali minyak, lah lamo tu ndak mambali minyak manih tu. Kau ni pernah bali minyak manih? Ndak limau manih, oh, minyak manih. Limau manih. Ah, piyo kaji duduak di sinan tu, Pak Iwan. Ah, kok ka maha minyak ko, kok ka apo juo nan ka tajadi, kok ka basuntik ge tigo kali surang lai ko tiap. Lah suntik awak surang lai ko. Alun lai. Surek ge ndak dapek surek ge. Nyo kalau dapek suntik surek ge ambiak dulu. Dio tu. Manga? Kok ndak ado ciek lah nyo, nyo. Surek lah, pe. Bedo ni surek, ndak paralu nyo. Suntik tu kan anak dah tu lah dapek surek lah. Sanang awak kin ka bayar. Malah tu ada santiang mano. Caliak-caliak je surek. Ah, Bapak Ibu kaum muslimin dan muslimat di mana saja Anda berada, umumnyo jamaah yang hadir pado malam kini. Nah, jadi kini persoalannya apa? Ketajaman kalimah la ilaha illallah. Baa mako kalimah wak ndak tajam? Kenapa kalimah Jibril tajam? Beda e, Papa. Kalau Papa siko paham nanya. Kalau urang baburu tu ado badie namonyo. Badie lansa tu jantan anu dangin gitu kan. Tu. Mudah, eh. Ambo lah lamo tempo baburu. Terakhir dulu tahun 97 lah tu, tu kali duo SMA. Ah, tu yo duo. Kini ado buru. Datang agak lok baburu. Baburu babi lah, suah. Apo dai ko? La ilaha illallah Jibril, jo la ilaha illallah awak, beda e. Jibril, la ilaha illallah e, badie pakai bongka dalam e. Baso awak e, paluru. Pakai piluru. Ha, namo baso. Iyo, lain. Kalau nan di awak, la ilaha illallah e min siwo e. Tantuang e samo dageh e. Tapi, nan pakai bongka ko jo takongkang landeh deh yo. Tapi nan pakai misiu ko je, manga babi tu ko, samuik dah takajuik dah. Sabonyo dantuang aja nyo tu. Ah, takah tu lo beda la ilaha illallah awak dengan la ilaha Jibril itu. Bisa lo dek awak takah tu ko, bisa. Kalau lai diizinkan oleh Allah, tapi cari kajinyo, Bapak Ibu. Iko lo dima-dima, do jangguik aja panjang, baunyo alah ka masuak sarugo lo rencana. Iyo, ambo kalau bajangguik tu sunnah, ambo suko jangguik. Sunnah Rasulullah, nampak lo sentiang di bawah, itu jingkrang celananya. Sunnah Rasulullah. Urang bajangguik, sunnah Rasulullah. Urang pakai sorban, itu sunnah Rasulullah. Tapi jangguik ndak bisa masuak sarugo. Kok pamanih? Anan taruih ka bawah tu, Pak, alo caro. Sunnah tu, Pak. Sunnah Rasulullah jangguik tu, Pak. Sorban sunnah Rasulullah. Jingkrang sunnah Rasulullah. Tu Tuangku, baa jangguik Tuangku? Ambo tahu, Bapak Ibu. Jangguik di zaman Rasulullah itu pembedakan antara orang kafir dengan orang Islam. Kalau kini, wala Islam, ya salah aja lah. Kan ndak babeda, kan, oleh itu. Baiak bajangguik jo ndak bajangguik, kan Islam je agamo awak saponyo dah. Islam agamo awak jo, Islam agamo jo. Heh, je. Heh, je. Iyo. Ado ndak perlu kito komplain. Kok ado urang nampak bajangguik, yo udah, itu sunnah. Kok ndak bajangguik, ndak bajangguik, yo udah, ndak apa-apa. Jan beko tu, oh, ko, anu, ko ndak bajangguik, ndak maikuik Nabi, ah, sama iya. Ah, siko. Urang ndak bajangguik dikecek ndak maikuik Nabi, tagak ko, anu, gue perhitungan kini. Ah, lah, ndak ado masalah itu, tentu, masalah tadi, masalah kalimah la ilaha. Ah, duduakan kaji dengan guru masing-masing. Apo nan la ilaha, apo nan illallah, apo nan dinafikan, apo nan diisbatkan, apo nan diabihkan, apo nan diiyokan, apo nan dihilangkan, apo nan dikakakan. Ah, batanyoan kaji ka guru, Bapak Ibu. Kalau ndak mangaji, jan ka disabuik-sabuik, ka tantu Tuhan. Jan barencana sakali masuak sarugo, Bapak Ibu. Nan mampunyo sarugo tu Allah. Nan mambuek sarugo tu Allah. Nan ka mamasuakan ka sarugo tu Allah. Samintaro awak ka nan ndak masuak ka sarugo, samintaro Allah nan punyo sarugo ndak tantu lewat. Lai ka mungkin ka ati tu, dunsanak? Kama tu, ka rumah Ungku Muhammad Arif di Kota Pariaman. Tapi tuangku tu ndak tantu lewat lah. Lai mungkin wak masuak ka rumah e kati tu. Tantu miang indak lah. Baa mano, di ma tingga e, apo suku e, bara, apo namo e, karajo, tantu lah. Pokok e namo e lai. Sia namo e? Muhammad Arif. TBS, Tuanku Bandaro Sati. Lain dah tu, namo e je nyo. Tapi umah e ndak tantu, sagalo macam ndak tantu. Model itulah, siapa Tuhan? Allah. Tapi bagaimana dengan Allah? Ndak tantu. Manga Allah, sipaik e jo ndak salasai gini daripada sakai e. Sipaik ma'ani nan tujuah je ndak batua dah. Beko ka sipaik 20 apo lai? Sipaik ma'ani nan tujuah. Lai takana jo sipaik ma'ani nan tujuah dek andai lai. Ya. Nah, tu. Kalau muna awak nak wirid, maaf sanak, sakali bagai wirid, babuek di siko, Bapak Ibu. Sakali bagawi di surga, surga mano? Ndak ado lah. Di mano? Maaf, Ibu. Ambo ndak mamaluan awak ko doh. Rugi kito dunsanak. Tolong hidupkan, kok suo induak, kok suo suku, kok suo apolah namonyo, Pak. Minimal sudah gayo iduik bidik lai. Guru-guru banyak, tuangku-tuangku sambuah nan ka diprioritaskan kini ko. Jan sampai ndak ado awak dapek hidayah. Kalau ndak ado pedoman, ndak ado ayat Quran dibaco gak saayat, ndak ado hadis Nabi disampaikan sapatah, ndak ado pedoman hidup, nan terjadi dunsanak, barang siapo, kato seorang ahli sufi, yang tidak ado gurunyo, mako gurunyo setan. Urang kalau ndak ado guru e tampek batanyo, nan dikarajoan e nan takana dek ati tu pasti lah. Ado nan ado itu buek, sabab apo guru ndak ado. Mako saran ambo, sudah gayo wae para pangurus, para imam katik, para imam, para pemuka masyarakat, tolong iduikan wirik di surau ko. Lai talok dek awak Bapak Ibu wirik surau ko? Ndak jo ambo Bapak Ibu, jo guru-guru siko ko ambo ko surau kami, talok jo ambo. Nabi je lah talambek, tibo-tibo lapan je lah tu. Mati bo bajauah lah. Iyo. Ambo latihan, tadi ambo lah maliek, ambo tadi sahari di Malalak Utara, acara Pak Pendeta tu lah. Lalu ambo di siko tadi mah. Ah, tu sudah magrib, agak tatintang sabananyo. Tu jam 8, siap-siap, makan can, barangkek jam 9 ni. Tibo siko jam 9:30, jam 10 harus barangkek. Lah, ulang baliak Bapak Ibu yang ambo hormati. Di ko saran ambo, maaf, para pangurus surau, sarancak ko surau, latihan aja. Siap. Oh, tak masuak ideal surau, Pak. Sari lo baliak koko, siap, ndak ambo. Bilo ka cari, ndak ka cari. Surau ko bara, ko lai gati ambo 10, ado 10 lai. Mulai 11 ka 10 kamu, ah. Ah, tapi kalau ndak ado wirid, yo rugi lah. Sudah gayo kito dia dengan bapakaiklah. Ndak paralu banyak, panuah lo, indak. Pokoknyo ado hidayah. Surau bara siko, tujuah misalnyo. Ah, hari Minggu tujuah lah. Sinayan di sinan, hari Sinayan, Salasa sinan, ini, Pak. Sabab sinan baru dapek hidayah, Pak. Kok ndak iyo takah tadi ni, main chip ka main chip je kan aja. Bali chip pulo ni. Ah, chip kan dibali. Ayo, apa jadi tak setan. Chip amang bali yo. Lah, yo. Bawang ko yo. Iyo, chip nan dibali. Lun ado sejarah mancatat dek Pak di Minangkabau ko, di Padang Pariaman ko, urang nan kayo dek bampok. Cubo ambo contoh si anu tu sajak bampok di ungku lah kayo kini. Ado dapek kaba? Tu baa kok candu lah, lasuah ko. Lamak. Handak ko pueh awak dah, manang sakali tu je main chip ko nyolong-nyolong itu. Ado tu kalah aja taruih lah. Main chip karajo, ka masuak sarugo lo rencana tu. Ambo mujua ndak pandai, Pak. Ambo ndak pandai main chip tu. Lah ambo baraja, ambo ndak pandai, Pak. Ah, caro tanyo kan, ambo sangkan nunjuak lah, Pak. Ah, janlah lai. Barantilah. Kalau lai takana dunsanak, iduik ka batuka jo mati. Kok lai takana bapak di mandeh, pemuda di pemudi, awak ka bapulang ka rahmatullah. Maaf dunsanak, kalau iko roman awak di siko, ndak ado nan ka lamo gi umua ko doh. Urang tuo, maaf, maaf, maaf. Urang lamo, maaf. Tangan atas kecewa. Pemerintah berapa? Lah 50, tingga 13 taun lai. Lamo tak? Manga 13 taun tu, ku sampai je poso, alhamdulillah. Persoalannyo ndak bilo mati tu sanak, capek jo lambek lah di tangan Allah Subhanahu. Persoalannyo nan ka dibawo mati kini. Mati tu ndak masalah kapan saja, beko, bisuak, lusa, puaso, di ari rayo, taun ka tibo. Model tuangku ko bara, kalau model ambo bara lah. Kalau model paliang-paliang 100 taun lai mati ko model. Istimewa ambo dek. Wah. Istimewa ambo. Iyo, mau tahu ada istimewa ni Tuhan dek. Sampai kan ambo takana aja, jadi buek aja. Lah, kalau lai takana iduik ka mati, dunia ka baakhirat, wahai bapak dan ibu, marilah kito samo tinggakan nan indak diredai Allah itu. Kito tinggakan dilarang Allah itu. Kito jauhi maksiat itu. Kito tagah diri kito. Yanhauna 'anil fahsya'i wal munkar. Kito jauhi, kito tagah, kito banci kapado yang tidak diridai Allah. Tapi baa magaknyo, Tuanku, awak nan ditagah Allah tu nan lah suruak, nan diharamkan Allah tu nan lamak raso, Ngku. Pi bolah bamanuang sasakali tu sanak. Dulu den ketek, kini lah remaja, kini lah gadang, lah saparo bayo. Pak Wali lah 40, lah 50 aja Pak Wali lah. Ti mudo je mati. Ah, kalau lah dakek awak berpulang ke rahmatullah, Tuanku, bahayo nanti. Kalau lah ka mati je takana ungku ye. Banyak urang nan di lua angkak baru. Oh, malang. Oh. Imbau ku sutan, imbau ku kurnia, imbau ku mudo. Caliak dulu. Caliak lah Ngku, maaf, abak awak lah lain. Ibu Tuanku, awak dek Tuanku tu di bisian ke. Lah, dah, Pak, Pak. Oh. Allah, Allah. Pak, Pak. Oh. Bisian ka talingo. La ilaha illallah. Cewek kalau dituruik ni, tambah panjang lah gue. Bisian lai, tambah malang gue. Au, ku takuik pun cadiak. Ah, kata dia lah, beko mati je kau je. Iyo, tadi unyi lah, kayak mati dia tu. Ku tu lah, malu dah ada ukur. Salahnyo apo? Salah lah ka mati, baik bogong ko. Ndak lah ka mati tu dah, baik. Wakatu badan sihat, tubuah sanang, razaki sadang rancak, awak sadang hebat, di situ dicari guru. Kok jauah dituruik tu, Pak? Kok ampia di jalan, Pak? Kok ado di isi limbago di tuang? Lah tibo wak tuo, lah mati wak, ka mati wak. Ah, tingga wak mangaluan, lah ado ditanam dek guru di dado. Kok indak, sajak mulai tantu die pitih sampai mati, pitih utak. Yo, kalau dibukak utak, yo, pitih. Ndak ado sangenek alah jo takana nan ka dibawo ka akhirat. Ndak ado saketek juo mangana iduik ka mati. Ndak ado sangenek juo nan ndak babaliak kapado hadirat Allah. A nan takana dek, kalau lah nan dapek nan ha, ado yang bali oto, dapek nan oto lah. Dari oto tu beko, oto nan ndak ciek lai, oto nan maha lah. Lah dapek oto nan maha, ladang sawit lah. Lah dapek ladang sawit, ladang karet lah. Ladang karet, mambali kontrakan. Ah, dapek kontrakan lah banyak pitih, ah, bini ditambah. Baa ko, ndak baa. Tapi jan lupo ka Allah. Ibu, ibu-ibu, siko urang ka balai apo? Ari Akaik. Ari Akaik, duo kali lai tingga laki poso, yo. Ari Akaik pagi diagiah dek suami awak, kalau urang kini, zaman kini, 400 ribu cukuik. 400 cukuik, Ibu? Ha, diagiah dek suami pitih. Banyak ah, tigo tu, yo. Kok banyak lah, 400 tigo tu, yo. Jadi, diagiah awak dek pulai awak pitih 300, oi, pagi ari Akaik. Lai sanang ati mamak? Sudah tu tambah Akaik ciek lai, piju bulan poso diagiah 500 lai dari ka poso, lai sanang ati? Sudah tu gayo babini ciek lai, lai sanang ati awak? Tu mode urang induak tu. Kalau ka bauntuang die, nyo amuah die. Tapi kutiko awak nan ndak bauntuang, hanyo mulai komplain, "Ndak bisa ko." Ndak mode itu doh, Mamak. Ibo awak dek suami awak. Umah lah sudah, oto lah mewah, anak lah tamaik sakolah, kuliah, sakolah, lah jadi dokter, jadi bidan, jadi palisi, lah jadi-jadian anak awak sakolah. Ah, salah suami awak tu dikasih bahagia. Dah, siko baju kini jo. Ah, tu. Kok baitu baa nyo jo? Baa. Anak-anak mah lah tamaik sakolah sarolah, eh. Iyo. Kok sawit mah masih manarimo. Kok kontrakan di Padang tu masih manarimo sampai kini jo, 4 juta saminggu. Kok baitu baa nyo jo, baa. Si Dewi tu jo laki maningga. Anak e surang baru jo. Kok nikah ajo jo inyo, baa. Baa lah. Eh? cubo lo. Ah, ambo ndak ado tujuan manyuruah urang laki-laki babini ciek lai, ndak itu tujuan ambo. Tujuan ambo, Bapak Ibu yo, bagaimana kita menjalin kesetiaan antara suami dan istri. Nah, setelah itu, Bapak Ibu yo, lah salasai kalimah la ilaha illallah ko, sekedar takah tu bisa ambo sampai sebenarnya. Pi carilah dek awak isie, carilah guru masing-masing, baa mandudukan kalimah la ilaha illallah. Dikaluakan hati Rasulullah, dibadah Nabi, dibarasiahan hatinyo, dikaluakan alaqatus sauda. 10 panyakik ati nan ado di siko, kezib, kitiman, kianaik, baladu, riya, samaa, hasad, takabua, lobo, tamaa. Lai ado di urang siko tu? Sia nan nyabuik indak tu pembohong kan. Indak lo kecek. Siko je wak duduak ulah mulai mangicuah. Apolagi beko tu di balakang. Nah, sipaik nan 10 tu dunsanak mambuek iduik sengsara. Nan paliang babahayo nah, sipaik hati ko akan mamakan pahalo ibadaik mandeh. Wak sumbayang, wak puaso, wak bazakaik, wak naiak haji, wak umrah, wak baco Quran, wak salawat Nabi, tu baduto wak, abih ibadaik. Contoh, awak lah putiah kapalo awak, lah naiak haji, lah baju haji, lah baju haji. Yo, kalau baju naiak haji tu baju haji je dah. Ndak baju aja je. Kiro eh awak urang lah baju haji ko mangicuah asali. Ah, baju lah. Lah haji lah tu, tapi pangicuah lah abih arago haji. Abih haji awak arago haji. Wak icuah lah sakali icuah lah. Apolagi ungku, lah tuanku lah tu. Sakali salahnyo, amang icuah lah, ungku abih ungku. Tu mangko Bapak Ibu, sifat-sifat mazmumah tu ndak buliah dipakai. Pi adang-adang tapakai tu. Tapakai dek awak, tabuek dek awak. Ah, maka, kalau tapakai, fil jasadi mudghah, kato Rasulullah. Di tubuh manusia tu ado sagumpa darah. Bilo darah tu barasiah, iza salahat, salahat jasadi kullu. Apabilo barasiah ati, mako barasiah tubuah ko sadonyo sanak. Bajaniah muko, elok kato, rancak nan diliek mato, lasuah nan didanga talingo. Tapi kalau ati busuak, ati buruak, ati bau. Oh, samua itu. Baruak, buruak, busuak. Ah, kalau itu ndak ado di ati, nah, terus. Walau 14 taba badan. Kalau ati busuak, lah bantuak antu itu. Tapi bialah sederhana, ya. Ndak ado babadan ancak-ancak, tapi hati janiah dan barasiah. Elok awak kanyo, sanang ati batamu kanyo. Kenapa awak sanang barurusan inyo? Inyo barasiah. Nan iyo, iyo, nan indak, indak. Kok nan babahayo nah, kini iyo 2 jam dek indak dah tu. Dia tadi dek wali ado, ajo kok ndak ado wali, paralu dah. Dia ado wali lagi, iyo. Dia ado niat mamak, iyo. Dia ado labai ungku, iyo. Pai ungku je labai, iyo boleh lihat. Bakarumuik juo agak jawi ka balaki kan. Ambo pernah mancaliak jawi sakali balaki kan. Ambo de jawi ni. Buang sajo. Ah, masalah tu, hati ndak bersih. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati lantaran hidup ini. Bila hati kian bersih, pikiran pun akan jernih, prestasi pun mudah diraih. Tapi bila hati busuk, pikiran jahat pun merasuk. Lama-lama jadi makhluk yang dikutuk Allah. Dikutuak Muhammad, dikutuak Bagindo Rasulullah. Ka ateh ndak bapucuak bulek, ka bawah ndak baurek tunggang, di tatangah dewek kumbang, sansaro dunia sampai. Amuah awak sansaro juo? Sagalo dunsanak bosku, amuah awak sansaro? Kalau indak, baliak Isra Mi'raj ko, bersihkan hati anda. Dengan apo mambarasiahan hati tu ko? Partamo, ramuan mambarasiahan hati adalah ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ingeklah, dengan manyabuik namo Allah, hati akan tanang, dado akan lapang. Artinya, baco-baco, acok-acok kalimah la ilaha illallah. Jan dititiru paja tende tu. Ambo ibo mambacaliak urang kini, Pak, sudah sumbayang, "Assalamualaikum warahmatullah," kecek imam. "Allahumma inni as'aluka ridha ka wal jannah." "Assalamualaikum warahmatullah," kecek imam. Anyo lah lari je tu kalua. Imam baru salam, anyo lah malosoh kalua lagi. Malaikat heran tu, "Kamang," cek. Sasak bana. Ikuilah, sedangkan imam je ko lai manyabuik subhanallah 33 kali. Sudah tu, alhamdulillah bara? 23. 23 dulu. 23. Subhanallah 33. Alhamdulillah 23. 23. Allahu Akbar. 23. Oh, ni dua orang pernah di tertunda dia jalan. Lalu. Lai nampak ambo beko? Lai bara ambo nampak ado awak ciek tu? Lu bahana lah tu. Kadang-kadang lah mabuak, uku ko lambek nanti pun lamo lo mangaji je. Wah, iyolah dia. Sampai jam 11, sampai jam 10, jam 10 sampai jam 11. Kena jadi patuik. Tambah jadi bali lado. Tambah jadi. Nah, mari Bapak Ibu. Ambo salasai di serangkaian Bapak Ibu, jan cameh. Nah, setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibarasiahkan hatinya, Najwa, setuju anak saya. Nah, setelah barasiah, setelah hati Nabi barasiah, dimasukkan hikmah dan iman. Setelah barasiah hikmah, lah masuak hikmah dan iman, yakinan panyantunan Islam, ditutuik Nabi dengan kalimah la ilaha, dijapuik burak ka sarugo. Lompek partamo Nabi tibo di Thaibah, lompek kaduo tibo di Madyan, lompek katigo Bukit Tursina, lompek kaampek Baitul Lahmi, lompek kalimo tibo Nabi di Masjidil Aqsa. Antaro Baitul Lahmi dan Masjid Aqsa, Nabi mancaliak jihin pirik 17 alam tamsil. Jin pirik tu bahaso siko e antu suluah. Pernah mandai-mandai di rumah mancaliak antu suluah? Ndak. Mancaliak antu je? Ndak. Mancaliak suluah dak pernah? Nah, kalau ingin mancaliak antu suluah, ambiak suluah tu agiahan ka antu. Antu suluah. Sia ko Jibril? Haza ummatuka. Ini umatmu Muhammad. Astagfirullah. Masa iyo umat ambo? Iya. Ako ko setan ya Muhammad, manga karajo iko? Kalau baranti ko Muhammad, kalau ko caliak setan ko, seluruh umat engkau, Padang Pariaman, Sumatera Barat, Indonesia, Asia Tenggara, di seluruh dunia akan manuruik kau bilih baranti ko Muhammad. Tapi kalau indak kau taruih, indak baranti kau doh, kalau taruih jo engkau, insya Allah umat engkau selamat. Tu bilih ko akai sabana cadiak jo. Urang kayo disasekan dengan kekayaannya. Urang berilmu tinggi disasekan dek bilih jo ilmu tingginya. Orang miskin disasekan dek bilih dengan miskinnya. Urang gagah model ambo ko disasekan dek bilih gagah. Baa nampak dek awak buruak, baa nampak awak. Buruak awak ialah kan main amat tu. Iyo, sagagah ko Tuhan manjadian nan masa iyo. Ka diburuak dek Allah, ka dicaliak dek urang banyak, masa buruak digagahan dek Allah. Dek gagah tu lo sasek. Nyo tangkek e tinggi, pangkek e iko. Dek pangkek e tinggi tu lo dikelecehan dek Allah Taala. Inyo wali nagari ko, jo kewalian nagari tu disasek dek Allah Taala. Nyo masyarakat biaso ko, dek masyarakat biaso tu disasek nyo di ubilih. Oleh karena itu, ubilih ko samo bana jo urang penyanyi jo tukang gandang. Nah, jelas. Mangarati mangko ko manusia, saudagar kayo lah, jo kekayaan tu. Tu den bantu tu. Tu den buek. Tu ndak den ndak jadi tu. Ah, putuih ciang, Bapak Ibu. Lupo e kapado Allah Subhanahu. Dek kekayaannyo som. Tapi ndak sado urang kayo nyo. Ndak sado urang kayo nyo. Beko tu urang kayo tasingguang awak, tasingguang itu. Nah. Urang bailmu tinggi dah lah. Nyo pandang remeh masyarakat jelata ini. Nyo pandang remeh awak dah, nyo lah profesor, nyo lah doktor, nyo lah bapangkek, nyo lah jadi-jadian. Taraso di awak, wan, awak Sungai Durian, urang mano masih koko, urang Malang, urang mano koko? Tandikek, eh? Ah, Tandikek. Tandikek. Cubo ini awak, ya. Ah, sombong. Itu ado nangko, oh, bilih nan masuak ka ati tu sanak. Awak berlindung kapado Allah tiok hari. A'udzu billahi minasyaitan. Awak damai basuami isteri, tibo bilih. Ah, dio bini caro e, dio ape disasek ne? Baru pai je laki baru je lah mulai. Halo, assalamualaikum. Kama ma-WA tu? Ka laki urang. Laki e, ka lapau. Anyo langsuang chatting. PC dah. Urang basobok di Facebook. Pindah ka Messenger. Dari Messenger minta nomor WA. Sudah WA langsuang chatting. Di chattingan langsuang video. Kan tantu deh lah. Mangaku je. Ambo ndak managah, bachatting lah, video call lah, tapi ingek, ingek doh sanak. Suami yang mana, lelaki yang mana yang sanang hatinyo, awak bavideo call jo mantan awak? Ndak surang alah jo laki-laki ko nan sanang. Tu ka ibu-ibu ambo agiah garis, wanita takkan pernah masuk surga kalau tidak diredai oleh suaminya. Cubolah kecek laki awak tu dah. Agiah maaf awak dah, ka kosong. Malam tadi awak mau lah pai jo laki si anu. Ambo yang bagi maaf tu lah. Kalau ndak ambo, ndak ka mungkin ambo jande karajo. Caro mudah, ambo tunjuakan awak caro main dah. Kalau ka tabuek di awak itu, anggap suami awak di sampiang awak sajo. Itu caro. Samo dulu, Bapak Ibu. Ayah ambo, kalau mangkacimpuang, "Hei, jan mangkacimpuang juo," je. Tiok mangkacimpuang, ambo takana dek ambo ayah ambo tu, lah dih ambo mangkacimpuang. Mangkacimpuang tahu jo? Tidua pi kaki ka ateh. Tu mangkacimpuang namo bahaso tiku tu. Kacimpuang lah nyo, samo tu nyo. Ah, kini kalau ka mangkacimpuang, takana dek awak ayah awak, dak dih kacimpuang. Takana tu, ko ndak reda suami awak ko doh, ko ndak buliah dek laki awak ko doh, ko ndak buliah dek ulama ko doh, ko ndak buliah dek Rasulullah ko doh, ko ndak buliah dek Allah ko doh. Wakatu awak buek itu, ingek bahwa ado suami awak situ. Ndak talok dek suami, ingek bahwa ado ulama dakek itu. Ndak talok dek ulama, ingek bahwa ado Rasulullah di situ. Kalau ndak talok juo itu lah, ingek bahwa ado Allah di situ, Bapak Ibu. Kok tampuah juo tu lah, tu ndak pandai ambo tu. Ah, urang ni ganti tu lagi. Dan di luar ibu ado juo. Laki sakali. Kau jorok lah. Yang di luar, yang tuan tadi, yang luar. Kau tadi main luar lah. Tapi ni main luar. Ada ya, boleh jadi luar lah. Apa siapa bawa besok, eh? Ibu Yuang, ni Supiah namonyo, Pak. So, emang Supiah ni ndak jadi ni luar. Ibu Yuang, kok, kalau mulai berubah tu, Pak. Ah, kau kan mulai panjang, Pak. Jambuik, kau jambuik, Pak. Ah, maaf, dunsanak ambo, Bapak Ibu, di mana saja Anda berada, kini kita kembali ke persoalan kita baliak. Jadi, kalau seorang istri tidak diredai oleh suami, maka ini namonyo lah dapek dek ubi. Dek ubilih. Kalau dapek dek ubilih ko, ndak diduya doh sanak. Ndak dikubua maraso, marasai doh sanak. Dio masa dikubua di dunia sampai ka akhirat, kito akan mandapekkan azab daripado Allah Subhanahu. Baa Bapak Ibu, ambo ado azab Tuhan. Ambo ado azab Allah. Wak tingga di dalam Allah tu lai. Baru urang buah sabian dia nyo. Wak tingga di dalam Allah tu lai. Wak tingga gunjiang tu lai. jalan yang diredai oleh la ilaha illallah. Sudah tu Nabi mancaliak urang lakak kapalo, tak balah kapalo jodoh. Rak pacah kapalo. Siapa ini Jibril? Haza ummatuka ya Muhammad. Umat aku ini, iya. Ah, karajo eko Jibril mako kapalo eko dilakak e surang. Iko lah umaik engkau ya Muhammad, yang iduik di dunia ndak pernah subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ndak pernah su. Nyo urang jo. Nyo yo napas bantuak urang tu. Iyo jo tadi, nyo mangandak-ngandak. Iyo tadi laki-laki lego. Apo bagian tu? Bolah tahanan rajo. Tembak anak peluru. Ayo bantuak urang tu dah. Yo napas bantuak urang tu. Tapi ingek Bapak Ibu, Nabi lah dicacarnyo bantuak-bantuak urang, tapi ndak pernah sujud. Hei, sagalo manusia, tahukah anda, manusia yang tidak sholat ndak diakui dek Nabi sebagai umatnya. Falaisa minna, ndak umaik den, tuduh. Baliak Nabi talanyik, ko lah sakali, cuma talanyik. Baa ko nak sumbayang? Baa ka sumbayang ko angku? Alah ko bantuak e kini palasai yo. Lai banyak sawit siko. Jangan bawa sawit siko. Karet, karet. Jangan, karet lagi dah. Karet lagi mahal dulu. Kambia sakali 3 bulan lah. Apo santai lo? Sampai lo ka mati ah. Ade juo. Timun dong. Timun. Lah timun eh. Alamak lah, daripada yang ini kapal soja timun yang saya. Alhamdulillah. Nah, kenapa nyo ndak sholat? Permasalahannyo kusi pungko. Siang karajo, malam bausaho, ingkin ka maingku. Ayo, bukan awak namo sumbayang ku, tapi ndak talaki. Alah kurang ya, sumbayang talaki. 3 minik, 5 minik. Awak bagi upah karajo tongku, baa sumbayang. Ndak ka tingga awak satakok doh, nyo upah mambah jo ndak. Sumbayang jo, ah, ndak ka tingga satakok doh urang tu kalau bajujur. Tapi nan sabananyo apo tu? Nan sabananyo urang nan indak sumbayang ko, Bapak Ibu, urang nan hatinyo tertutup kapado Allah. Makna kafara tu itu sajo. Tatutuik panganai ka Allah. Kalau ka dunia, oh, jadi baco, pagi tatalua duo lah. Duo tatalua minta. Buangan kuniang, eh. Kalau ka makan, kalau ka minum, juara satu, eh, pagi tu. Alah, kalau goyang tu salasai sadolah. Karak kan gratis je. Karak bali sih kau. Dulu, dulu. Bismillah. Ingek dunsanak yang hadir. Razaki Allah maagiah. Kodrat Allah maagiah. Iradat Allah maagiah. Istri Allah menjadikan, suami Allah menjadikan, semua fasilitas, apapun yang Anda butuhkan di dunia ini, semuanya dikasih oleh Allah. Apo alasan kito nak sumbayang di sana? Apo alasan kito nak ka Jumaik apak-apak? Allah tu azan, "Hayya 'alas shalah." Iyo, awak kan azannyo bana. Bana, bana itu iyo. Lai tadanga kiro-kiro dek dunsanak awak di siko, Pak Wali, kalau azan lagi Jumaik, lai tadanga kiro-kiro? Indak. Indak. Ini, ini, tadanga siko lo. Kalau suaro tadanga lah. Di ma Jumaik siko? Ado di ateh ko, di, apo, pakai buku lah sebenarnya mah. Oh, surau di ateh samo sajik nan ado. Tak tadanga azan ka lai lah. Kak pakak urang. Itu dah sembahyang, kan, tadanga doh. Iyo, urang pakak namo itu. Yo ndak siko tingga. Ma tangah ni. Iko dah mirip pulang aku ni. Urang tu cek tu. Banyak wah. Ke rumah mak tu lah doh surau. Ai. Ah, yo tadi bayar. Yo, sumbayang Jumaik lah. Yo, sumbayang Jumaik lah. Mana sumbayang mak lah tuo, ndak sumbayang Jumaik. Sumbayang Jumaik. Apa masalah ndak Jumaik? Elok sumbayang juo. Hai lah. Eh, ko, ko, ko. Nyo ko lantai nan ditembak, sabananyo ibo nan. Nyo sabuik pun sabananyo, pating. Jawab galak-galak, nyo dulu lah itu bicara nyo. Nyo dah sabuik ka tu, tapi sabananyo awak, dah tarang dah. Dah tarang dah. Namuah dah, sabananyo kecewa inyo, nah inyo dah kita. Kito sanak kamanakan e, kito adiak-adiak e, kito masyarakat, ikolah nan diinginkan Bapak Ibu. Kalau sumbayang ndak ada, terjadi apa? Putus hubungan dengan Allah. Salat tu arti berhubungan. Kalau salawat berhubungan dengan Rasulullah, kalau salat berhubungan dengan Allah, kalau silaturahmi berhubungan dengan sesama manusia. Suai gayo, Bapak Ibu, kunjuangilah ke sana. Nah, salasai masalah sumbayang tu. Fakta ciek ko. Tu fakta partamo tu. Iyolah, bak kecek mamak ko, kok ndak tadanga tadi, eh. Kok pakak turiak gai, eh. Itu jangan suang-suang aja. Samuro tu parah dah. Mamak, mamak. Mana ya? Mamak ai dibangga-bangga ai. Paneh lu ati macam dia. Kalau bangga tahun je tu, sekolah 2 tahun dah sekolah. Sampai kasar ni banyak. Ah, lah liek di sanak ambo sadonyo, apak-apak, ibu-ibu, pemuda-pemudi, urang sumando samo sakali. Lah, jadi proses sumbayang ko, partamo itu masalah nak sumbayang tu. Nan kaduo, permasalahan Bapak Ibu, kadang-kadang ndak pandai sumbayang. Awak, kalau bakutangin dulu zaman-zaman kito kan baraja kutangin ko, salah tatak kutangin mamak, tatak kutangin kakak, asa bawai je kan. Wak aja lah. Kalau awak pandai bakutangin ko, sakaba awak nak basapeda. Tapi kalau awak ndak pandai bakutangin, nampak kutangin tagak, liek do awak nan ndak mawai aja. Awak ndak pandai bakutangin tu. Ndak pandai, ya, bukan. Ba anu mawai. Ndak pandai lai, jengko. Mancaliak lah. Mancaliak kutangin, Pak. Oh, mancaliak model ko je. Iya, iya. Ndak mukasuik kalau awak Minang ko, jan lidah nan ndak awak bakota, awak ndak pandai doh. Ado ingin mangecek ai. Ah, tangkap terus, Mayang. Mayang ko nyo ndak pandai. Baa pandai ko, kuak tagak ndak pandai, bacoan ndak pandai, apalagi isi ndak pandai. Nan disambah ndak tantu, nan manyambah. Nan disambah ndak jaleh, nan manyambah ndak jaleh. Di ma tagak manyambah ndak lo tantu. Apo isi sambah ndak lo tantu. Itu panyabab e mak mako banyak adiak-adiak ambo generasi muda sumando bagai ndak muas. Karano ndak tantu nan disambah. Cubo uji layangan masyarakat dulu. Sia nan disambah, Bapak Ibu? Kan? Aman nambiang aja deh. Woi, urang, sia nan disambah? Nan manyambah sia? Nan dipasambahan apo? Layang panjang 12 ko. Caro naik. Komodo ndak jelas. Jadi, jadi sasana kalau ado ndak sumbayang. Pertanyaan pertama lah salah, apalagi nan katigo. Ah, masalah Tuanku. Tuanku mauji kami, ambo ndak mauji doh, Bapak Ibu. Ambo pingin ko dapek dunsanak ko, sumbayang tu, Bapak Ibu, nikmat, tagasuik, indah berhubungan jo Allah. Jo bupati jo, sabab contoh lah, bupati tu kan urang. Bupati tu urang, Sultan Timur tu urang. Suku e Sikumbang. Urang, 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 urang. Sompok jo banyak bafoto lah, kadang mana tinju urang juo, bupati juo. Ko jo Allah. Alangkah pangang di sana. Kalau badapek raso sumbayang nan sanang, ndak kaboh. Pi baa magak anaknyo. Awak lah takalencong ka dunia, lah ka takalencong ka pitih, takalencong ka wanita, takalencong ka pangkek tinggi, sainggo lupo awak kapado nan hakiki, lupo awak kapado nan sabana, lupo awak kapado si pancipta awak, lupo awak nan bagi razaki awak, lupo awak nan manguasoi awak, lupo awak kapado kudrat dan iradat. La ilaha illallah. Urang nan indak solat, malakak kapalo nanti di akhirat di sana. Pacah tabalah bawah, rap hancur kapalo. Ya ayyuhallazina amanu, uzkurullaha zikran kasira. Wahai orang yang beriman, ingeklah Allah, sabuiklah Allah banyak-banyak. Insya Allah, jo Allah kito akan salamaik di dunia, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal. Amin. Sudah tu Nabi mancaliak urang manjirumeh muko dia. Cak! Kalua incek mato. Prak! Kalua. Sampai ka dado. Kuku ko dari basi timbago. Sampai ka dado. Uruik. Elok lo liak, dicakang lo liak, kalua incek mato e. Elok lo bawah liak. Maza Jibril? Ini siapa Jibril? Haza ummatuka ya Muhammad. Astagfirullah. Umaik ambo lo ko apo karajo di dunia ko, mako mancakar muko ko e. Iko lah umaik engkau Muhammad, nan di dunia karajo e, bada teba, gada panggun, jiang daten jiang, bagunjiang. Lai ado mamak siko bagunjiang tu? Rumah awak kan nah. Itu lah pangicuah lo. Mau ibu, kalau kami sabuik panyakik ibu, pagunjiang tu memang urang padusi. Urang laki-laki ado bagunjiang tu? Kalua kau cek mato. Tu bantuak e urang padusi. Lo katakan lahia dah, wah, ado bagunjiang. Ndak ado sajak induang datang lo sampai mati, nan laki-laki ndak ado bagunjiang. Cubo anda buktikan. Kalau padusi, baorok. Kalau laki-laki, ah, itu lo. Kalau padusi, pagunjiang. Kalau laki-laki, pao. Betul tak? Mau, kalau ado urang laki-laki bagunjiang, kalau padusi, Pak. Ainyo kecek tu. Busuk-busuk ati, eh. Ndak amuah mangaku. Ndak amuah maiyoan kecek urang. Iyo, nampak kue aja. Lah diponis dek awak, kalau padusi baorok. Kalau laki-laki, ah, takato lo, kalau padusi bagunjiang namo e. Kalau laki-laki, lah mangaku awak tu. Iyo, lah, ado padusi bagunjiang. Awak urang e koyo. Mangaku je lah, iyo, Tuanku. Memang urang padusi bagunjiang ko baa nan rancak. Rancak patunjuaknyo lah tu. Bagunjiang tu mangecek tu, ah. Tuka kecek tu jo gunjoi nan indak nilai gunjiang. Ado lah gunjiang. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Ah, cubolah. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Ibu, kalau marah, takana di den, iyo lah lari do laki si anu. Agak galak, agak galak. Nah, jawab e ndak iyo ni, jawab e tadi. Contoh, contoh, ah. Ya. Ha? Tadangar dek laki si anu tu, iyo lah lari baliak. Jawab, subhanallah. Dia mau nak menjawab kati tu. Kalau itu jawabnya, Pak. Nah, ini kalau ndak tahu ni dah. Iyo, iyo. Mato den lah nampak. Lah, ini Bapak Ibu, Orang yang manjarumeh muko, urang yang bagunjiang di ateh dunia ini karajo e. Manyabuik aib urang, la yaghtab ba'dukum ala ba'din. Jangan kamu ghibah, wala tajassasu, jangan kamu gunjiang, jangan buka aib manusia. Kini iko nan terjadi di media sosial, iko nan terjadi di YouTube, iko nan terjadi di Facebook, iko nan terjadi di Instagram, iko nan terjadi di WA group. Apa itu? Mampasabuikan kasalahan urang. Patang ko Menteri Agama cayie. Kini ko Saifuddin, sia namo panggilan tu? Sia namo, namo? Ah, yo, konyo, ah, Saifuddin. Yo, namo. Tadi tu jua Abah Locang. Ah, itu je isi media, Bapak Ibu. Nanti yang gua pulang balik. Oh. Jadi mambaliak-baliak kan gitu je. Nah, jadi Bapak Ibu yang berhormati, mulai hari ini, ari poso ka tibo lai, kurangi. Ambo ndak lamo, sado ena tingga ndak ka talok lo dek ni. Cuma kurang lai, biaso bagunjiang tiok sanjo, ah, kini agak duo kali saminggu je, weh. Jan ndak ado, ndak ado jo ni. Ambo caliak jo ni nantu dah, Bang. Ambo caliak je kan ni tu gampang bingik, nah indak bakasapuan sampai mati, ado tibo rumah tu. Ambo tunjuak ko ka bangih ko lah. Minta maaf, manga minta maaf. Ado putiah ko ni ku gue. Nah, minta maaf lah. Ambo tunjuak ai utak aja, Bang. Tapi ambo kalau sampai utak bakal sio ko, Bang. Sagan awak kembau. Cuma ancak sudah ko, kalau mangaji di hukum mangaku je lah. Yo, liek ado dusun ujang lai, baa caro e? Ha, iko nan kito kaji, baa caro maningga nan dogo. Ambo agiah awak garis. Tahu ka ibu-ibu? Tahu ka apak-apak? Kalau menyakiti orang lain, baik dengan mulut, dengan perkataan, dengan pagunjiangan, dosa Anda tidak diampuni oleh Allah sebelum minta maaf ke yang bersangkutan. Contoh, beko, kami kalua jo jantan, kami pota Pak Wali. Sangat mampu Pak Wali ko kito pota aja tak? Doso kami ko alun ka diampuni Allah doh, sabalun kami minta maaf. Iyolah, kalau sombong dia, agiah maaf aja. Kau nak agak sampai kesalahan. Ondeh iyo samo-samo toko ambo takah tu. Lah dimaaf ni, baru doso ni. Tapi urang ni pagunjiangan, urang ni paburuakan, tu minta ampun ka Allah. Jan diarok ka diampun Allah. Malah batiok butang ka mamak ko tu bayia ingkin tu dak bisa. Oh, salah ka wali tu minta ka Tuhan maaf. Kan ado buah sajo lagi. Dek awak ang cek Tuhan. Kasian je awak. Iyo, masalah ka wali tu minta maaf ka Tuhan. Kan masih asiang je kajo namo tu. Iyo. Ah, banca tu. Kini, ibu-ibu, apak-apak, kalau doso mampotaan urang, doso pangunjiangan urang, ndak bisa dek Allah maampunan doh. Sabalun awak minta maaf ka urang itu. Baa dek awak, Bapak Ibu, lai talok minta maaf ka urang tu? Ah, bagunjiang lah. Iyo, suak, sabuik di pajalo. Kau mau maita mah. Kata yo lah salasai maita ulun pangunjiang, kan maita nan manjek kaki taruih ka jo udah. Kalau talok minta maaf pangunjiang lah. Tapi kalau ndak talok lah tau kau. Jangan kamu ghibah, jangan kamu buka aib. Baa ko simpan aib orang muslim itu ditutuik. Tarang mari den, si anu tu iyo mah dia. Antah alun tahu, antah ndak ado. Aib urang ko ditutuik, cak nak basapo, nak batanyoan. Iyo lah, kisian tu cilok. Tahu kau doh lah, iyo. Wah, den incek mato den lah manampak. Ndak mato den incek mato. Hati-hati dunsanak yo, den, doso gunjiang ni berbahaya. Tak bisa kita bayar. Baa bayia ko? Kalau dari mak urang tu, ibadah kito pambayia nanti mandeh. Ibadah awak, sumbayang awak, puaso awak, sadakah awak, haji awak, salawat, baco Quran awak, itu nan pambayia untuak urang nan pangunjiang. Sana ambo pangunjiang bisuak. Ambo ndak ka basabuik awak, sudah kalau datang ko, boleh datang ko tibo ka sabuik awak je lai. Awak ndak minta maaf doh. Ah, mako pahalo puaso, pahalo sadakah, pahalo Quran, alah masuak ka rekening ibadah ambo tu je. Itu mako para ulama, para tuangku-tuangku, pakiah-pakiah, ko difitnah lah, labai Imam Katik ungku tu, ko dipagunjiang lah Imam Katik tu. Ndak ado mambaleh ado baa tu. Nyo punyo ilmu sangene, bahwa kalau ado urang mamburuakan awak, ado urang pangunjiang awak, artinyo urang tu maisi kacai awak, gitu. Isinyo masalih awak. Ado pandiang awak tu. Nanti di akhirat awak ado ka makan apak palo haji, oke, haji mangunjiang awak, apak palo. Mati tu ah, iya. Mangunjiang apek dia palo dia. Alah, iyo. Haji, haji kadang alun. Haji alah ka Makkah alun lah. Kalau bakopiah haji tando lai cinta, dak apa. Cinta, tuntuang dikabul dek Tuhan bisa ka Makkah. Amin ya rabbal. Amin. Nah, setelah itu Bapak Ibu lah tinggalkan urang nampak urang malagak kapalo, sudah tu nampak urang mangubiang lidah, manguntiang lidah, sudah tu nampak urang baganang Sungai Darah, sudah tu terakhir nampak urang batanam padi. Sakali batanam, manyabik sapanjang masa. Siapa ni Jibril? Ini umatmu Muhammad. Alhamdulillah. Sakali mananam. Awak siko batanam sakali padi bara kali awak nyabik, eh? Ah, kalau di urang tu, tu indak. Sakali tanam manyabik jo tadi. Tanam kini langsung babuah. Sabik jo tadi. Habis, disabik lo baliak. Habis, bo. Tumbuah sabik lo liak. Siapa ni Jibril? Inilah umat engkau ya Muhammad. Nan lai amuah mangaluakan razakinyo di jalan la ilaha illallah. Kalau mulai cameh je, Pak. Liek ado ambo pitih ka surau. Ndak tu ambo dah, Pak. Ambo bia oto ambo supe lah, kalau ndak baisi. Ado, jan cameh. Muhammad Arif kalau diundang, jan paretongan pitih. Kalau paretongan pitih, ndak diundang ambo sudah. Ini banyak urang tu, kalau marah lo, mangko ndak ado doh. Undang saja. Masalah razaki ungku tu Allah nan mangatur. Ini banyak tu nan takuik ungku. Pagari kau ini. Ndak ado dah, Bapak Ibu. Itulah fitnah-fitnah urang. Kadang dikecek ni ungku ko pakai anggaran, kan. Kadang dikecek ni ungku ko minta ameh, kan ameh dia. Murah eh fitnah eh awak ni. Ndak ado masalah pitih, Bapak Ibu. Ndak picayo buliah diuji lah ko. Beko sudah mangaji ko, cecak anu kasih ungku. Ndak pai, Bapak Ibu, ndak ka maminta-minta, eh. Diuji mangko dipuji, dicubo mangko kito picaya. Beko cubo lah. Oh, makasih banyak, Angku, lah, makasih. Ade, alah, makasih, samo-samo, je. Tapi sudah ko jan undang-undang. Balah jangan tua awak saudara. Sudah awak ngaji lai. Lah banyak lah sakik ati yang caliak ambo dah. Alah, Allah, dosa Allah. Ado urang Koto siko ka surang dah? Sapa siko nyo? Urang Piliang ado? Bako ayah ambo. Urang Tanjuang ado? Ado lo. Urang Sikumbang ado? Bisan ayah ambo tu. Urang Mandailing ado? Kawan ayah ambo. Itu baru sanak saudara. Nah, inilah Bapak Ibu pemenang 17. Suatu Nabi tibo di Masjid Aqsa. Nabi di Masjid Aqsa, sumbayang Nabi duo rakaat. Ka naiak ka langik, yang tibo naiak turun janjang di langik, nan partamo ameh, nan kaduo perak, basipacik di ameh, basipijak di perak, tibo langik partamo sobok Nabi Adam, langik nan kaduo Isa Yahya, tigo, ampek, limo, anam, langik nan kaanam basobok Nabi Musa, langik nan katujuah bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Taruihlah ka ateh tu ko. Oke, sampai ka Sidratil Muntaha, rafraf mustawa rahman hadratil qudusiyah. Assalamu alaika ayuhan nabi. Dapek tak tu? Assalamu alaika ayuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Tu kecek Tuhan. Tu makam munajat, berbicara, berbisik langsung dengan Allah. "Salamu alaika, salamat engkau ya Muhammad." Dijawab dek Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ndak ambo je salamaik doh, ya Allah. Umaik ambo salamaik lo ndak nyo, ya Allah. Jadi, kecek Tuhan, baru Nabi bersaksi, "Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Manggarik sakali, "Asyhadu an la ilaha illallah." Jan lagi tapi attahiyatul. Paniang lo urang lai. Ayo bola kancang. Nah, kabaduo jo kawan sumbayang tu, panek kawan tu apa sumbayang? Dek, au, au, au. Iyo, kalau laki-laki, kalau padusi tambah buah tu, ya. Macam cudik aja. Naiak, naiak. Nah, baa dah sabananyo ko. Sabananyo kalau acok garak abah tu ndak jo baa ko itu belajar guru. Tapi nan diaja awak guru awak siko ambo yakin ado diaja guru acok-acok. Kalau mulai attahiyatul mubarakatuh salawatullah itu. Kan urang maunjua ka taruang layu. Ulai. Maunjak sajo. Ah, iko. Sampai Bapak Ibu, bagi nan lah mangaji, tambah yakin, nan alun ado mangaji ko, tonton dapek ilmu. Balipek tigo dunsanak, basatuan dulu. Nan balipek tigo ko, yang karajo tubuah nan kasa, yang sabitah tubuah nan aluih. Sipaik sayo tu nyo auih jo lapa, ngilu jo paniang, tu namonyo samangaik, Bapak Ibu. Balipek ko batinggan, tingga Allah, Zaik, Muhammad, sipaik. Pulangan sipaik kapado Zaik. Tu mako tagah ko, ndak cukuik manembak. Mako tagah ko manembak. Andak model ko dah. Andak lah pacik je lutua lah. Baik sajo. Ah, balipek tigo basatuan tu. Manggari di kalimah hakikaik, la kalimah syariat, ila kalimah tarikaik, illa kalimah haki. Asyhadu an la ilaha illallah. Ah, baru baisi sumbayang. Ko indak. Kadang kaduo dibuek. Ya Muhammad, apa yang kau minta kepada aku? Tidak aku minta apa-apa, ya Allah. Kalau kau tidak minta apa-apa, kasih kau gelar Habibullah dan khawatim surah Al-Baqarah dan sumbayang 50 kali sahari samalam. Nabi awak ko patuah aja, Bapak Ibu. Ndak ado masalah, ado 50 mena. Turun ka bawah, tibo langik nan kaanam, basobok Musa. Apa itu, ya Muhammad? Ini solat 50 kali sahari samalam, ya Muhammad, ya Musa, untuak umaik aku. Oh, ayo, Muhammad. 50 kali umaik ang ka suruah sumbayang. Bilo e ka manggaleh gai tu? Ka jadi daro gai bilo, bilo? 50 kali tu tak 5 jam sumbayang. Tu baa cak Kak Musa, baliak ka ateh liak mintak kurang. Babaliak Nabi ka ateh, mintak kurang kapado Allah. Bara dikurangan tu, alih takana. Limo. Bara kini tingga, eh? Bara kini tingga? Ah, kalau limo ndak, limo dikurangan tu doh, ampek limo dikurangan tu. Baa kok limo lewat? Kadang-kadang bilo ka sudah zaman. Apa mau jadi sih, kalau salah, tidak salah, ya. Apa mau baliak-baliak, sambilan kali kata lagi. Kasiang, ya. Iyo, tahu deh, yo. Tapi tu cara carian, yo. Sambilan kali baliak, baliak dah, baliak dah, baliak. Hari lah sangat dah baliak. Ajo, yo lah, dakek. Ajo, kalau masuk dulu, kau kontak, kan? Ah, bara tingga lai Muhammad? Limo tingga je lai Kak Musa. Ndak jo talok dek main ko limo tu, tu doh, Mak. Mintak kurang ka ateh liak. Mintak je duo kali satahun. Duo kali satahun tu kan 7 dah, Pak. Ayo, Haji je. Tapi siko Nabi mantakan kato dunsanak, "Hai Kak Musa, dari 50 aku perjuangkan sampai tingga limo. Kalau ndak talok di umaik ambo limo ko Kak Musa, banti jadi umaik den. Ndak umaik den tu." Agak sobat. Kenapa tu kan? Dia lah cok aku gitu kan. Allah mau jadi bodoh. Nah, jadi ngenge Bapak Ibu ya. Kalau sumbayang ndak ado limo kali sahari samalam. Kalau buah kareh kok takareh bana. Buah kareh ni dah bare, Pak. Sabananyo sumbayang ko Bapak Ibu tando awak urang tu. Ndak picayo tu, Ji? Kalau ndak picayo, bisuak, bisuak basobok dek awak jawi. Tanyo ka jawi. Wi. Ah, tu jo, cek. Kira doa gua. Mana tu, jangan masuk semua. Ah. Baa kok ndak ka jamaik ang patang, wi? Ah, jawab jawi tu. Aden kandak urang doh. Tu beda. Nyo sagan ka jamaik, sabab inyo indak urang. Kalau urang, iyo jamaik, sumbayang limo kali sahari. Kalau ndak sumbayang, aku yo samo yo. Manga ka surau? Dek karano kito umat Muhammad. Maaf, Bapak Ibu, kalau awak ndak solat, berarti awak mampamalukan Muhammad. Samo awak mampaliek ciek ayam ka muncuang Muhammad. Awak mangaku umaik Nabi, pi ndak sumbayang, ko siko Nabi, malu den, cek Nabi. Masa umaik den ndak sumbayang? Lah sanang kini, Bapak Ibu. lah pakai listrik, rumah lah mewah, fasilitas sagalo macam lah cukuik. Masa Allah nan tukang berikan rezekimu, ndak angkau sambah? Malu Nabi mandapek umaik model awak, kalau awak ndak sumbayang sabananyo sanak hadirin. Tapi apo buliah buek, awak lah mangaja dunia, awak lah kacak langan lah bak langan, kacak batih lah bak batih, awak lah si anu ka si urang. Ah, den ndak sumbayang, den lah. Si anu sumbayang tu maideh payah iduik. Wah, den. Iyo, sumbayang ajo. Ka surau urang tu jaman tu mah payah iduik. Wah, den caliak, ndak sumbayang ajo lah. Banyak anak den, eh. Kalau masalah anak banyak, anak tu jualan 12 anak tu apo tu? Ado sumbayang. Baleh anak. Sumbayang, eh. Ah, kareh ko, ini ambo sampaian Bapak Ibu. Karano iko sangat penting. Karano sumbayang jalinan hubungan dengan Allah. Kalau ndak sumbayang, terputus anda dengan Allah. Malu awak minum dek teh dunia ko, Pak. Karano aia ko Allah manjadikan. Malu awak mamakai istri, Pak. Istri ko Allah manjadian. Malu awak makan jo minum dek teh dunia ko, Pak. Karano semua rezeki Allah memberikan. Tapi kenapo kito ndak amuah manyambah Allah Subhanahu wa Taala? Marilah dunsanak, kalau iyo iduik ka batuka jo mati, kalau iyo dunia ka batuka jo akhirat, pastikan kito jadi budak Allah, pastikan kito jadi hamba Allah yang manyambah Allah limo kali sahari samalam. Walhasil, salamaik dunia, salamaik akhirat. Amin ya rabbal. Amin. Tu baa lai Muhammad, ndak mintak kurang lai doh, ndak, Kak Musa. Cukuik limo ko, Kak. Tu baa lai, ambo turun lai, Kak Musa. Salamaik tingga Kak Musa, salamaik jalan dia Muhammad. Nabi turun pado bumi, Nabi barancak pado burak, burak mambuang ka udaro. Dilayangkan pandang nan jauah, ditukiakan pandang nan ampia. Panek burak maninggi, burak marandah. Kiro Nabi lah tibo di kota Makkah. Isra Mi'raj lah limo kali pagantian, 17 pamandaran. Ado waktu limo kali sahari samalam, 17 rakaat. Malongkah langik nan tujuah sampai ka hadirat Allah. Kalau ingin apa-apa, kalau ingin mandeh-mandeh dunsanak ambo, ingin sampai awak kapado Allah, baraja dulu malongkah langik nan tujuah. Lah pandai malongkah langik nan tujuah? Oi, dunsanak lah pandai? Ah, kalau lah pandai, ndak ka sampai-sampai awak ka Tuhan. Tolonglah iduik wirid, cari guru, sampai tanyoan kaji, baa caro malongkah langik nan tujuah. Ambo bayangkan kini, ma langik nan tujuah tu, Ngku? Hayaik, ilmu, kudaraik, iradaik, samiak, basir. Baa caro malongkah nan batunjuak ancek? Hayaik artinyo hidup. Awak hidup a'yan karajia, karano hidup a'yan sabita. Hidup a'yan sabita, karano hayaik la ilaha. Awak nan iduik apo Allah? Yo, bareng. Apo nan iyo? Lah, lah, salah. Awak nan iduik apo Allah? Allah. Allah, tolong ka langik nan partamo dunsanak ambo. Sampai ka tujuan guru masing-masing. Untuak-untuak tabukak kaji dari guru, sampai paham awak kapado Allah. Walhasil, di dunia awak tanang baibadah, nan ka di akhirat dituju nanti jaleh lo jalan pulang dek awak dalam kalimah la ilaha. Ulang baliak, la ilaha illallah. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai. Buatan tukang dari Padang Panjang ka kida jalan ka Muaro. Sadang bak kini kito hantikan, lah pasti sajo. Banyak bana kaji sadang tabangkalai, kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang talantuang ka naiak dunsanak, tasingguang ka turun bapak jo mandeh, ari ka bulan puaso, ambo dunsanak kito basamo, minta maaf lahia jo batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Baru kito basamo, di baka maafan awak sadonyo, Bang. Sadonyo, sadonyo.